na Campo di Fiori kosze oliwek i cytryn, mrów opryskany winem i odłamkami kwiatów, różowe owoce morza sypią na swoje przekupnie, naręcza ciemnych winogron, płoje padają na pół brzoski. Tu, na tym właśnie placu, spalono Giordana Bruna. Kat, płomień stosu zażegnał pole ciekawej gawiedzi, ale ledwo płomień przygasnął, znów pełne były tawerny. Kosze oliwek i cytryn nieśli przekupnie na głowach. Wspomniałem Campo di Fiori, w Warszawie przy karuzeli, pogodny wieczór wiosenny, przy dźwiękach skocznej muzyki. Salwy za murem getta, głuszyła skoczna melodia, i zlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce, opalił skrawki w powietrzu, jadący na karuzeli. Rozwiewał suknię dziewczynom, ten wiatr od domów płonących, śmiały się tłumy wesołe. Czas pięknej warszawskiej wieży. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkich mijaniu, o zapomnieniu co rośnie, nim jeszcze płomień przygasł. Ja jednak wtedy myślałem o samotności ginących. O tym, że kiedy Giordano wstępował na rusztowanie, nie znalazł w ludzkim języku ani jednego wyrazu, aby nim ludzkość pożegnać. Tę ludzkość, która zostaje. Już biegliby chlać wino, sprzedawać białe rozgwiazdy, kosze oliwek i cytryn nieśli w wesołym gwarze. I był już od nich odległy, jakby minęły wieki, a oni chwilę czekali na jego odlot w pożarze. I ci ginący samotni, już zapomnieni od świata, język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety. A wszystko będzie legendą. Wtedy, po wielu latach, na nowym Campo di Fiori, bunt znieci słowa poety. Czesław Miłosz, Campo di Fiori, Wielkanoc 1943.